Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Rasulullah ta'ala wa ala nafa'ana bi ulumi fi darin amin. Wa bismillah. Dan yang kalimatnya duhulu waqtin linaimin lidaimi hadasin. Syarat yang kelima daripada syarat wudu adalah masuk waktu bagi orang yang senantiasa berhadas. Perhatikan. Jadi orang yang senantiasa berhadas, ya, syarat wudunya tambah, yaitu masuk waktu. Kalau enggak senantiasa berhadas, enggak ada ini. Ya. Ini enggak ada. Enggak menjadi syarat. Walaupun belum masuk waktu, enggak apa-apa. Orang yang normal. Tapi kalau orang yang senantiasa berhadas, dia tambah. Syaratnya tambah, masuk waktu. Contohnya siapa orang yang senantiasa berhadas? Kazalisin, seperti orang yang senantiasa kencing. Bacanya boleh salisin. Kalau salisin berarti isim fa'il. Boleh juga bacanya ka salasin masdar. Jadi kalau salasin masdar berarti ada yang dibuang. Zi salasin gitu. Tapi umum baca guru-guru saya kalau baca ka salisin isim fa'il. Seperti orang yang senantiasa kencing. Jadi ini orang kencing mulu. Kapan aja kencing. Ces keluar terus. Ini udah dol. Jadi udah dol, udah apa? Udah tua biasanya begini. Ya, kalau masih muda sih enggak ya. Jadi kalau masih muda klepnya masih kuat. Kalau udah tua udah dol. Juga ada bukan salisil ya. Ini kalau ini salisil baul namanya. Ini kalau yang dimaksud di sini salisil baul. Tapi bukan hanya salisil baul aja, termasuk juga salisil rih. Ya. Salisil baul yaitu kentut. Orang ada yang senantiasa kentut. Terus ada yang begitu ada. Ya. Pernah ada orang begitu. Terus sedikit nggak apa-apa. Bangun. Duduk. Diri. Ada yang begitu orang. Nggak kebayang ya. Ada yang begitu. Dia bertanya kepada saya, dia begitu, bagaimana kalau begitu? Oh, ini benar yang di kitabnya salisil rih. Ya. Jadi ada salisil baul, ada salisil rih. Wa musta'adatin, dan orang yang musta'adah. Nah, orang ini ya mustahadah, darah keluar, ya, pada bukan waktunya keluar. padahal udah hari ke-16 haidnya, ke-17 haidnya masih keluar aja, itu namanya istihadah ya. Nah itu orang itu dalam wudunya ditambahkan ya daimil ya, ditambahkan dukhulu waktin, masuk waktu. Kalau belum masuk waktu nggak sah. Kalau belum masuk waktu nggak sah. Wa yustaratu lahu aidan zannu dukhulihi, dan disyaratkan baginya pula nah kuat dugaan masuk waktu. Jadi tadi syaratnya masuk waktu, ditambahkan lagi syaratnya kuat dugaan masuk waktu. Zan. Jadi harus ada zan. Bukan hanya udah masuk doang, tapi ada zon, kuat dugaan, zonnu dukhuli, kuat dugaan masuknya. Jadi bukan ragu-ragu, kayaknya sih udah masuk nih, nah, kayaknya ya. Kayaknya udah masuk nih, udah zon belum? Sama dengan begitu orang azan, udah zon belum? Kayaknya sih udah, kayaknya azan aja, oh ya, padahal masih kurang 10 menit lagi. Jangan kayaknya, lihat dulu, cek and recheck kebenarannya ya. Fala yatawaddau, maka tidak boleh dia berwudu kal mutayamimi, seperti orang yang bertayamum, li fardin, bagi satu fardu, awam ya, nafrin mu'aqqatin, atau sunnah yang diwaktukan, seperti gerhana matahari, gerhana bulan itu kan diwaktukan, Idul Fitri, Idul Adha itu kan diwaktukan. Jadi nggak boleh dia berwudu seperti orang tayamum ya, bagi fardu atau sunnah yang diwaktukan qabla waktu fi'lihi, perhatiin, sebelum waktu berbuatnya. Jadi nggak boleh dia berwudu sebelum waktu berbuatnya. Idul Fitri masih subuh udah wudu aja, nggak sah. Gerhana matahari, belum terhaji gerhana, belum terjadi gerhana, udah wudu aja, enggak sah ya. Pertama, kedua, wali sholati janazatin, dan bagi sholat janazah qoblal ghusli, sebelum mandi. Jadi waktunya kalau jenazah sebelum ya, mandi. Jadi enggak boleh dia wudu sebelum mandi mayitnya, sebelum dimandiin. Nah kalau mayitnya sudah dimandiin baru boleh dia berwudu, itu masuk waktu sholat jenazah. Jadi kalau sholat jenazah belum dimandiin tuh jenazah nggak boleh disolatin. Kalau udah dimandiin boleh, walaupun belum dikafanin, dikerubin aja. Ini biasanya cara nyolatin orang yang ketabrakan keluar darah melulu. Dibungkus keluar darah, dibungkus keluar darah. Bagaimana nih? Udah. Yang penting udah dimandiin, ditaruh di situ, kerubin sebayangin. Umpama keadaannya sangat ya, sangat darurat sekali. Nah, jadi kalau sholatin jenazah, waktu masuk sholatin jenazah adalah sudah dimandiin atau lagi dimandiin itu ya. lagi dimandiin. Pokoknya sebelum dimandiin nggak boleh. Kalau udah dimandiin, lagi dimandiin boleh. Nah, masuk waktu. Tapi nyolatinya adalah ketika udah rapi dimandiin, ya. Ketika udah rapi dimandiin baru disolatin, gitu ya. Kalau lagi dimandiin, ya nggak boleh solatin. Wudhu tapi udah boleh karena udah masuk tuh. Ya, wudhu silakan. Kemudian wa tahiyyatin qabla dukhulil masjid. Dan tahiyatul masjid enggak boleh dia wudu sebelum masuk masjid. Jadi masuk dulu. Udah masuk baru berwudu. Tadi udah dimandiin, ya, baru dia wudu. Ya, mayit udah dimandiin baru wudu. Tahiyatul masjid udah masuk ke masjid baru diwudu. Walir rawatib bil mutaakhirati. Dan bagi rawatib yang akhir, berarti apa? Ba'diyah. Qabla fi'lil fardi, enggak boleh dia berwudu sebelum berbuat yang fardu. Dia enggak boleh dia itu berwudu sebelum berbuat yang fardu. Nah, udah Nabi berbuat yang fardu baru masuk yang sunat ba'diyah. Walazima wudu'ani, dan wajib dua wudu. Nah, sudah selesai. Sekarang walazima wudu'ani, wajib dua wudu. Au tayammumani, atau dua tayammum. Ala khatibin, atas khatib daimil hadasi, yang senantiasa hadas. Nah, jadi untuk khatib itu dua wudu. Ya, wajib dua wudu atau dua tayamum atas khatib. Wajib dua wudu atau dua tayamum untuk khatib. Kalau dua wudu mungkin bisa cepat. Kalau tayamum ini ini sulit sekali. Sulit cepat, lama deh. Ya, ribet kalau tayamum ini, ribet banget. Ya, mungkin kalau tayamum tok aja cepat. Ini kalau tayamumnya yang karena diperban itu lama. Ya, kalau belum ngalamin emang ya kayaknya sebentar, tapi kalau udah ngalamin ya ribet banget. Untuk orang yang senantiasa ya khatibin daimil hadasi, khatib yang senantiasa hadas, itu dua wudu atau dua tayamum. Ahaduhuma, satu dari yang dua itu lil khutbataini, untuk dua khutbah. Wal akharu, dan yang lain ba'dahuma, setelah keduanya, li sholati jum'atin, bagi sholat Jum'at. Bagi sholat Jumat. Ya. Jadi dua. Yang pertama untuk dua khutbah, yang kedua untuk sholatnya. Orang yang senantiasa berhadas, pertama, orang yang senantiasa berhadas, berarti dia tetap wudu. Ya, senantiasa berhadas. Wudunya untuk umpama dia jadi khatib. Ya, ya, dia jadi khatib. Nah, wudu pertama untuk khutbah. Udah rapi khutbah, wudu lagi buat sholat Jumatnya. Nah, di sini ada masalah. Sedangkan antara khutbah dengan sholat mesti mualat. Kalau nggak mu'alat, nggak sah nih sholat Jumatnya. Nah, dia bisa pastiin nggak mu'alat, cepatnya nih. Kalau yang begitu mau mending ganti aja. Ya, ganti aja, jangan di sini. Atau tayamum, umpama nih orang ya tayamum, ya bisa aja kan orang tayamum. Mana orang itu tangannya diperban, orang itu tangannya diperban. Nah, orang yang tangannya diperban, dia berarti tayamum, ya. Dia ini berarti tayamum karena sakit, dan dia tayamum karena sakit, dan sakitnya, lukanya diperban. Berarti nanti dia dua kali bersuci, yaitu wudu dan tayamum. Aduh, ini ribet banget yang begini. Berarti dia dua suci, ya, wudu dan tayamum. Dan kemudian ya, orang ini ya, oh iya, kalau dia nggak bisa ya. Kalau dia di sini, dia wajib qada. Ya. Kalau yang seperti ini wajib qada. Kalau dia ya, dia diperban tangannya, artinya dia bertayamum karena luka di tangan, anggota wudu. Maka orang yang seperti ini, dia itu menurut pendapat yang kuat adalah, menurut pendapat yang muktamad, dia enggak tahammul, maka dia enggak bisa untuk jadi imam. Kalau yang seperti ini enggak bisa. Dia tayamum umpama ya di mana? Ya, di kaki. Nah, dia tayamum di kaki. Umpama kakinya diperban. Nah, kalau ini bisa ini. Ya. Karena bukan di anggota tayamum. Bukan di anggota tayamum. Ya, dia bukan di anggota tayamum. Nah, kalau di anggota tayamum juga, di anggota wudu juga, itu nggak bisa dia tahammul. Nah, kalau dia diperban di anggota tayamum, dia diperban di bukan anggota tayamum, nah, dia bisa tahammul. Nah, dia tayamum dan berwudu. Jadi wudunya dua, tayamum dan wudu. Kakinya diperban umpama, maka dia nanti wudu dan tayamum. Ini ribet sekali nih. Lagi khutbahnya di wudu tayamum, selesai khutbah di wudu lagi tayamum untuk melakukan sholat Jumat. Ini berat, dan dikhawatirkan seperti ini enggak mualat. Jadi kalau begitu bagaimana? Enggak mualat apa? Enggak mualat antara khutbah dan sholat. Maka kalau begitu yang seperti ini ya ganti aja. Udah tuh. Wa yakfi wahidun la umali ghairi, dan cukup oleh satu wudu bagi keduanya ya, bagi selainnya. Jadi cukup satu wudu cukup untuk satu wudu. ya, cukup satu wudhu bagi keduanya. Bagi apa? Bagi keduanya, untuk khutbah dan Jumat. Li ghairi, bagi selainnya, ya, bagi selain daimul hadas. Jadi kalau untuk selain daimul hadas, satu wudu cukup untuk dua, untuk khutbah dan untuk sholat Jumat. Wajibu, dan wajib hukumnya alaihi atasnya, ya, atas orang yang daimul hadas al-wudu, oleh wudu likuli fardin, untuk setiap fardu. Katayamumi, seperti tayamum. Jadi wajib atasnya, ya, oleh satu wudu untuk setiap satu fardu. Jadi satu wudu, satu fardu. Dan begitu pula, ya, ya, kat tayamumi, seperti tayamum. Jadi dia seperti tayamum. Tayamum kan begitu, satu tayamum, satu fardu. Nah, kalau sunat berapa aja? Wa kadza ghusl farji wa ibdalul qudnati alati bi famihi wal isabati wa in lam tazul an mautiha. Wa kadza, dan begitu pula ghusl farji, membasuh farji, farjinya dibasuh. Wa kadza, apa? Wa kadza yajibu, begitu pula wajib membasuh farji atas senantiasa berhadas. Jadi ketika dia mau wudu, farjinya dibasuh, dicuci dulu, dialirkan air, cebok lah bahasa kita mah. Wa ibdal qudnati, wajib apa lagi? Wajib mengganti kapasnya setiap kali pengen sholat, walaupun masih bersih, ganti. Allati bi fami, yang ada di mulutnya, di mulut lukanya. Wal isabati, dan isawahnya, apa, perbanannya. Wa illam tazul, sekalipun belum hilang, iyah an maudhi'iha, dari tempatnya. Udah. Begitu, ya. Kemudian masalah lagi, wa ala na'wi salisin, dan wajib, ya, ala maknanya wajib. Wajib atas seumpama orang yang senantiasa berhadas, mubadaratun bis sholati, segera dengan sholat. Jadi jangan tantaran. Azan tiba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung berangkat. Falau akhara limaslahatiha kantizani jama'atin au jum'atin wa in ukhirat an awalil waqti wa kadza'a bin ila masjidin lam yadurruhu. Falau, maka jikalau akhara, dia tunda limaslahati, ya, karena kemaslahatan atau untuk kemaslahatan sholat. Contoh, kantizori jama'atin, seperti menunggu jamaah, au jumu'atin, atau menunggu Jumat. Wa in ukhirat an awal waktu, sekalipun dia mentakhirkan, sekalipun ditakhirkan dari awal waktu, sekalipun sampai berapa menit. Wa kadza'a bin ila masjidin, dan seperti pergi ke masjid, memakan beberapa menit. Lam yadurruhu, maka itu tidak kenapa, tidak memadaratkan akan dia, maksudnya tidak kenapa. Wallahu a'lam.